Ca la ni sɛbɛnnikɛla ma ɲinɛ dɛ, maa bɛ se ka ɲinɛ, wali kumakɛla bɛ se ka ɲinɛ, nka ni ɲinɛ kɔni tɛ. N'i y'a mɛn ko radiyallahu anhu, k'a sɔrɔ a dun n'a fa de tɔgɔ fɔra, o kɔrɔ ye a fa tun ma kɛ silamɛ ye, ale yɛrɛ de kɛra silamɛ ye, nka a fa tun tɛ silamɛ ye. Radiyallahu anhu, a bɛ fɔ Alakira tilela silamɛw de ma, maa minnu ni Alakira ye ɲɔgɔn sɔrɔ tile kelen na, n'u u silamɛyara, u tugura a nɔ. N'an y'o mɔgɔw tɔgɔ fɔ, an b'a fɔ radiyallahu anhu. N'an ye nabi ɲumanw tɔgɔ fɔ, an b'a fɔ alayhimu salatu wassalam. N'an ye Alakira yɛrɛ tɔgɔ fɔ, sɔli nasira ka ca: sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o bɛ yen; sallallahu alayhi wa sallam, o bɛ yen; alayhi salatu wassalam, o bɛ yen, o n'a ɲɔgɔnnaw. N'an ye dɔnnibaa, an ka dɔnnibaa tɛmɛnenw tɔgɔ fɔ, mina salaf, dɔnnibaa ɲuman minnu tɛmɛna, an b'a fɔ rahimahullah. An bɛ dugawu de k'u ye, Ala ka hinɛ u la. O kumana, bɛɛ n'i ni yɔrɔ don, bɛɛ n'i ta don. Nka yan, n'i y'a mɛn radiyallahu anhuma, ni sahaba n'a fa tɔgɔ fɔra k'a fɔ ko radiyallahu anhuma, o kɔrɔ ye ko Ala ka diɲɛ u fila ma. O kɔrɔ ye ale yɛrɛ ye silamɛ ye, a fa fana tun ye silamɛ ye. Abbasu ye Alakira binakɛ ye, a denkɛ min dɔn bɛ ko Ibnu Abbas. Ibnu Abbas, a tɔgɔ ye di? A tɔgɔ ye di? Ibnu Abbas, o kɔrɔ ye ko Abbasu denkɛ. A tɔgɔ ye di? Abdullah. Ayiwa, n hakili la komi maa caman b'a tɔgɔ dɔn, Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas, Alakira ye dugawu k'ale de ye Kuranɛ kɔrɔ dɔnni na. A kun fɔ ale ma ko turjuman al-Qur'an, a bɛ Kuranɛ kɔrɔ faamu ka tɛmɛ sahaba caman kan, radiyallahu anhuma. O y'a mafilɛ, o ko: لما أصاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قريشا يوم بدر. Ko tuma min na Alakira ye dankari Kuresiw la Baduru don. وقدم المدينة. A nanen Madina. جمع اليهود في سوق بني قينقاع. K'a ye yahudiyaw fara ɲɔgɔn kan, Banu Kainuka yahudiw fara ɲɔgɔn kan u yɛrɛ ka sugu la yen. فقال: A ye yahudiyaw fara ɲɔgɔn kan Banu Kainuka ka sugu la, a ko: يا معشر يهود. Yahudu jamakulu. أسلموا قبل أن يصيبكم مثل ما أصاب قريشا. A ye silamɛya yanni fɛn k'a sɔrɔ min ɲɔgɔn ye Kuresiw sɔrɔ. Ko Alakira ye yahudiw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Banu Kainukakaw ka sugu la, ko a ko: aslimu, a ye silamɛya, qabla an yusibakum mislu ma asaba Quraish, ko yanni fɛn k'a sɔrɔ min ɲɔgɔn ye Kuresiw sɔrɔ. Mun y'olu sɔrɔ Baduru la? Min y'olu sɔrɔ, bɛɛ y'o sidɔn. Olu kun kafara, u y'a da, u ye Alakira kɛlɛ k'a tɔɔrɔ k'a sa dan na. Baduru la, Ala y'u labila ka sebaaya di Alakira ma, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O kumana, a k'u ma, yahudiw faralen ɲɔgɔn kan, a ko a ye silamɛya yanni fɛn k'a sɔrɔ min ɲɔgɔn ye Kuresiw sɔrɔ. Kuresi jumɛn ko don? Minnu kun kafiriya bɛ o don, minnu bana Alakira la o don, ka d'a kan Kuresi fanba, Maga ɲɛmɔgɔya n'a a kabila danbetigiya, u kun b'olu de bolo. O nin bɛ fɔ don min na, u fanba ma sɔn ka tugu Alakira nɔfɛ. U ka maaba caman fara Baduru don, a si ma tugu Alakira nɔfɛ. Ɔ, ko kumana, a ye silamɛya yanni fɛn k'a sɔrɔ min ɲɔgɔnna ye magankaw sɔrɔ. قالوا يا محمد. U ko: ya Muhammad, Muhammadu. لا يغرنك من نفسك أنك قتلت نفرا من قريش. A kan'i malasa k'i ye maa damadɔ fa Kuresiw la koyi. K'a f'i ye mɔgɔ dɔw fa Kuresiw la, o kan'i malasa. كانوا أغمارا لا يعرفون القتال. Olu tun ye mɔgɔw de ye, u tɛ ɲɛdɔn kɛlɛ la koyi. Agmaru de ye maa minnu ma ko tajiriba ka lajɛ, komi n'i ye mɔgɔw cɛ ka t'u fili kɛlɛ la, u tɛ kɛlɛ ɲɛdɔn, u ma formé. K'olu tun tɛ kɛlɛ ɲɛdɔn koyi. I taara maa minnu fa Baduru la, Baduru kɛlɛkɛyɔrɔ la yen, n'o ye magankaw ye, i ka dugulamɔgɔw, o ka n'i malasa k'i ɲɛdɔn u na koyi. I ye maaw de fa, maa minnu tɛ ɲɛdɔn kɛlɛ la, u ma kɛlɛ nɛnɛ ka kɔrɔ, u ma kɛlɛ cogoba ka kɔrɔ, kɛlɛ ɲɛdɔn n'a faamu n'a kodɔn kɔrɔ t'u la, maa dunanw de don kɛlɛ la. إنك لو قاتلتنا لعرفت أنا نحن الناس. A ko nka n'i ye kanw ka kɔni, n'i y'anw kɛlɛ, i n'a dɔn k'anw ye mɔgɔw ye. Ni i y'i kɛ anw kan, n'i ye kɛlɛ kunsin anw ma, anw yahudiyaw, i n'a dɔn k'anw ni makankaw tɛ kelen, i n'a dɔn ko anw ye mɔgɔw ye. O kɔrɔ ye di? I n'a dɔn k'anw ye kɛlɛcɛw ye, anw da ti kɛ makankaw ta si ye dɛ, awɔ. وأنك لم تلق مثلنا. N'i ye anw kun bɛ don o don, i n'a dɔn k'i n'anw ɲɔgɔnna ma ɲɔgɔn kun bɛ ka kɔrɔ, ka d'a kan i kan ye ko anw ka an cogo dɔn. Min ye makankaw sɔrɔ, ɲɔgɔn ka n'an sɔrɔ. N'i n'anw ye ɲɔgɔn sɔrɔ, i n'a dɔn k'i ni minnu kun bɛ ka kɔrɔ, k'olu n'anw tɛ kelen, i n'a dɔn k'i n'anw ɲɔgɔnna ma deli ka ɲɔgɔn kunbɛn. Ɔ, olu ko alakira kana a yɛrɛ malasa, nka n'i y'u ka kuma in fɔcogo filɛ, a bɛ komi olu yɛrɛ de malasalen don, ka d'a kan u ɲaga bɛ u yɛrɛ la, u ɲaga b'u ka kɛlɛ ɲɛdɔn na. I y'a dɔn, maa o maa mago sara nin diɲɛ in kɔnɔ, a bɛɛ ye maa min n'i y'a dara, n'i kafara, ni ujubu y'i sɔrɔ, n'i yɛrɛ hakili la k'i i sera hakɛ dɔ la, walima i tɛmɛna hakɛ dɔ kan, ka sɔrɔ adamaden mana se daraja la cogo o cogo, majigi de ka di Ala ye, yɛrɛ majigi de ka di Ala ye. Ko balawu de dulon bɛ kuma na ka to hali ni adamaden bɛ kuma, i k'i cogo dɔn. E yɛrɛ kɔni kun kan kuma fɔli, bonya, daraja, kɔrɔta, i k'a fɔ k'a bonya sigi Ala ma, o de ka di Ala ye. فأنزل الله تعالى. Ɔ, k'u ye nin kɛ ka alakira jaabi min kɛ, Allahu Taala ye aya dɔ jigi o la. Ala ko di? قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم. قل, a fɔ, للذين, mɔgɔw ye, كفروا, maa minnu kafiriyara, أي من اليهود, yahudiya ninnu de ko don. Maa minnu kafiriyara yahudiyaw la, a f'u ye: ستغلبون, aw se bɛna kɛ aw la. Ala ka kuma don. A f'u ye ko se bɛna k'u la, Ala bɛna sebaaya d'i ma o kan. ستغلبون, aw na yagalabu, se na kɛ aw la, danna kari aw la, komi dangarila makankaw la cogo min. وتحشرون إلى جهنم, wa aw kafirilama bɛna sa, a bɛna fara ɲɔgɔn kan ka taa don jahanama kɔnɔ. Kibaruya jugu fila o de se lasetɔ filiw man ye. A fɔlɔ, o ye k'a fɔ ninnu Ala funun'u kɔrɔ, u yɛrɛ tɛna na limaniya bilen, wa u bɛ kɛ ka waso ni sebaaya sɔrɔ min ye, u tɛna sebaaya sɔrɔ koyi. Ala bɛna sebaaya di alakira ma u kan, se bɛna k'u la, a bɛna kafo ka taa don jahanama kɔnɔ. وبئس المهاد, jahanama de dun ye bisimila yɔrɔ cɛjugu ye, bisimila yɔrɔ bɛɛ la cɛjugu, o ye jahanama ye. Ala k'an kisi a la. قد كان لكم آية في فئتين التقتا. A ko wa kira ye tiɲɛ fɔ a ye koyi, ko tasilan kan ka kɛ aw ye jamakulu fila la, jamakulu fila min ye ɲɔgɔn kunbɛn. Kira ye min fɔ: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Ala kira y'u sɔnsira min ye, kuranɛ nasu de jiginnen filɛ ka o so i ka ɲɔgɔnna fɔ, ko a kɛra aw ye jamakulu fila la. Kɔrɔ ye, kuma kɔrɔ ye di? Aw tun kan ka wajuli sɔrɔ jamakulu fila la, jamakulu fila min. قد كان لكم آية في فئتين التقتا. Kabako kɛra aw ye, kabako min kan ka kɛ tasila ye aw ye jamakulu fila la, jamakulu fila min ye ɲɔgɔn kunbɛn, o jamakulu fila min. فئة تقاتل في سبيل الله. فئة, jamakulu kelen, تقاتل في سبيل الله, o bɛ kɛlɛ kɛ Ala ka sira kan. وأخرى كافرة. وأخرى, jamakulu tɔ kelen dɔ, كافرة, o tun ye jamakulu kafiri ye. يرونهم مثليهم رأي العين. Ayiwa, nka Ala ye kabako jumɛn kɛ? O kafiri jamakulu in, o de tun bɛ silamɛ jamakulu in ye ale ɲɔgɔn fila ye. O kuma kɔrɔ ye di? Ala ye silamɛw de jamakulu doublé Baduru don. Olu kafiriw de jama ka ca dɛ, nka silamɛw kɛn bɛ olu ɲɔgɔnna fila de y'u ɲɛ kɔrɔ. Ala ka dɛmɛ nasira ka ca. N'u ye silamɛw filɛ, u bɛ caya u ɲɛ kɔrɔ, olu yɛrɛ ka jate la, ninnu bɛ hali anw doublé. K'a sɔrɔ olu de tun ka ca ka tɛmɛ silamɛw kan fo siɲɛ saba, ka d'a kan olu ka kɛlɛbolo Baduru don, maa 1000 ma gɛn, silamɛw to a maa 300 ni dɔɔni. Nka Ala ye silamɛw dɛmɛ ni mun ye? O ye ka u caya kafiriw ɲɛ kɔrɔ. N'a ye Kuranɛ y'a fɔ ko ɲɛ ka yeli la, ɲɛ ka yeli la. N'u tun ye silamɛw filɛ dɔrɔn, u bɛ siran. Ko kumana o min filɛ, o ye kabako de ye. O de y'a to aw kuma daminɛ na ko kabako kɛra aw ye jamakulu fila la. قد كان لكم آية, kabako kɛra aw ye في فئتين التقتا, jamakulu fila la, jamakulu fila min ye ɲɔgɔn kunbɛn. فئة, jamakulu kelen, تقاتل في سبيل الله, o bɛ kɛlɛ kɛ Ala ka sira kan, o ye Baduru kɛlɛcɛw ye. وفئة, jamakulu tɔ kelen dɔ, كافرة, o tun ye kafiri jamakulu ye. يرونهم, u bɛ dɔn ninnu ye, n'o ye silamɛ jamakulu ye, مثليهم, olu ɲɔgɔn fila, رأي العين, ɲɛ ka yɛlɛ. N'u ye silamɛw filɛ, a bɛ kɛ u ɲɛna k'u ka ca ka tɛmɛ olu kan fo siɲɛ fila. Ala y'o kabako ko tuma na, kabako kɛra aw ye o la. Aw yɛrɛ y'a dɔn silamɛw ka sebaaya sɔrɔ Baduru kɛlɛ la, kabako don, ka d'a kan maa kan ka sebaaya sɔrɔ i jugu kan ni labɛn o labɛn, o labɛn bɛɛ kun dafa bɛ makankaw de bolo ka tɛmɛ Ala kira ka kɛlɛbolo kan, صلى الله عليه وآله وسلم. Fana ko kabako kɛra aw ye o jamakulu fila la. Ala ko k'o fɔ yahudiyaw ye ahan. والله يؤيد بنصره من يشاء. والله, ko Ala dɛ, يؤيد بنصره من يشاء, ko Allahu Ta'ala de bɛ maa sɛmɛntiya n'a ka dɛmɛ ye ni maa min y'a ja. Ya Rabbi, Ala k'an dɛmɛ, Ala k'an sɛmɛntiya n'a ka dɛmɛ ye. وما النصر إلا من عند الله, dɛmɛ bɔyɔrɔ wɛrɛ tɛ dɛmɛ na Ala fɛ yen. Ko n'an bɛ dɛmɛ ɲini, an ka dɛmɛ ɲini Ala fɛ. O dɛmɛ sababu jɔnjɔn dɔ fana ye Ala dɛmɛni ye. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Fana ko n'a ye Ala dɛmɛ, Ala b'a dɛmɛ. Ɔ, ko Ala bɛ maa de sɛmɛntiya k'i kolo don ka fanga d'i ma n'a ka dɛmɛ ye ni maa min y'a ja ahan. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. K'i k'a dɔn waajulan bɛ nin na, taasilan bɛ nin na, nin kuma in min lakalilen filɛ, لأولي الأبصار, ko maa minnu bɛ ko ye ka ko faamu. أولي الأبصار, ɲɛ ka yeli dama tɛ, kodɔntigiw, basiratigiw, maa minnu bɛ ko dɔn, k'olu bɛ taasilan sɔrɔ nin na ahan. كان معنى ما أجاب به بنو قينقاع هو الإعلان السافر بالحرب. Awa, y'a dɔn, حتى في التفسير, hali n'an bɛ Kuranɛ kɔrɔ yɛlɛma bamanankan la, y'a dɔn ani kuma wɛrɛ tɛ kelen ye dɛ, ah, ani kitabu kuma tɔ ninnu ye kelen ye, u tɛ kelen ye dɛ. Aa, Kuranɛ ni foyi tɛ kelen ye. Ɔ, ko tuma na ko ninnu ka jaabi, yahudiyaw, Ala kira kumanen fɛ, u ye jaabi min di, ko kɔni ye maa de ka jaabi ye, maa min ye kɛlɛ da kɛnɛ kan, i ye guerre déclenché, i ye kɛlɛ kibaruya di k'a bangi k'a fɔ ko i labɛnnen don kɛlɛ kama. بالإشارة اللبيب يفهم, بل nin yɛrɛ tɛ ishara ye, nin ye تصريح de ye, ka d'a kan kira ye u wele ka na sabali ma, k'u wele ka na layidu dafa ma, k'u wele ka na u bilasira ka kɔnɔnajɛya k'u ye. U ka jaabi kɛra jumɛn ye? Ko n'i y'a tila k'anw ni makankaw ye kelen, i labɛn ka na, i n'a dɔn k'anw n'olu tɛ kelen ye. Ko kuma khulasa y'o ye. Ko kumana u ka o jaabi in kɛra kɛlɛ kibaru dili de ye, إعلان الحرب, ka kɛlɛ kibaru di k'a jira kari i labɛn an k'a kɛ kɛlɛ ye, ne tɛ fɔ ka bɛnna bilen. O kumana yahudiyaw ka jaabi a kɛra o de ye, a y'o de jira. ولكن كظم النبي صلى الله عليه وسلم غيظه. Ko nka kira y'a ka dimi kun. Ala kira صلى الله عليه وسلم, u ye dusukasi kuma min fɔ a ye, jaabi jugu min fɔ a ye, ko ala kira i poro a yɛrɛ kan, a y'a ka dimi kun. وصبر المسلمون. A sabalila, silamɛw yɛrɛw sabalila, walima a ye silamɛw sabali. A sabalila dimi kan, silamɛw yɛrɛ sabalila a kan. وأخذوا ينتظرون ما تتمخض عنه الليالي. U y'a lajɛ sa, sufɛlaw bɛ tin na, u bɛna wolo ni jumɛn ye? Su bɛna mun wolo? Kɔrɔ ye di? Kitabutigiya kuma y'a loga de caya, kitabu loga de caya. Ni kuma ninnu fɔcogo ka ca, minnu faamu ka di arabukan na ka tɛmɛ nin kan. Ni su kora, su dibi donnen, a komi ni fɛn bɛ tin na, a komi ni garisigɛtigi bɛ tin na, mɔgɔ bɛ sigi k'a kɔnɔ de, a bɛna mun di, a bɛna mun wolo? Almakhad, o ye tin de fana. Su bɛna mun wolo? Su dugu bɛna jɛ ni kibaru jumɛn ye? U sigira k'o kɔnɔ. وازداد اليهود من بني قينقاع جراءة. Awa, ko yahudiya ninnu kɔni sa, n'o ye Banu Kainuka, yarɔ n'i ye kɛlɛ kibaru fɔ maa ye kaban, k'i ka cɛfɛrɛn n'i ka sengolaya jira sisan, k'u tɔ jafarinyara ka taa fɛ. Masala, ni i pɛrɛnna maa kunna, ka pɛrɛn a kun, ka kuma jugu fɔ a ma, a ma kuma, mun bɛ kɛ? I m'a ye, a ma kuma, a yɛrɛ b'a dɔn min bɛ yen fana, k'u tɔ jafarinyara ka taa fɛ. O ye adamaden taabolo ye. N'i sabalila, naloma b'a fɔ ko i jitɔyara. Nka kodɔnna, tuma dɔw la, i b'a sɔrɔ a da den bɛ, nka a da den bɛ labɛn dɔ kan. O y'a to fɔlɔ mɔgɔw bɛ siran adamaden da dennen ɲɛ ka tɛmɛ adamaden ka kuma kumanen kan. N'i ye maa da dennen ye, a da den bɛ min kan, maa si t'o dɔn. Nka n'i kumana dɔrɔn, i fɛla bɛ dɔn, i ka labɛn bɛ dɔn, i b'a fɛ ka ko min kɛ ko in na, hakilimaw bɛ dɔ faamuya a la. To an ka maakɔrɔbaw tun bɛ baro dɔ bɔ ko don dɔ ko faama dɔ nisɔndiyara, a nisɔndiyara. O fɔlɔ, kuma dɔ la, o tun bɛ kɛ masakɛw la. B'a dɔn sisan masakɛw yɛrɛ de tɛ nisɔndiya wa, m'a dɔn. Fɔlɔ, kuma dɔw la, masakɛw bɛ nisɔndiya, u b'a fɔ ko maa o maa ni mako o mako nana ma bin, b'a ɲɛnabɔ. O kisa dɔw tɛmɛna. A dɔw la, hali n'a sɔrɔ ko b'i n'a ka kankɔrɔsigi cɛ, k'o de kɛ bɛ k'i tɔɲɔ, n'i nana o don kɔni, a b'i ka hakɛ minɛ ka d'i ma, ka d'a kan ale yɛrɛ de ye layidu ta. Bi kɔni, n ka da yɛlɛlen don, a ye kungotigiw don ni fɛn o fɛn don. Ko faama nisɔndiyara, k'a ka dugulamɔgɔw ma ko bɛɛ k'i ka haja deli, faama bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ maa ye, ni min ye min fɔ, k'a b'o d'o ma. Maaw tora ka na, bɛɛ b'i ta fɔ, ni min ye min fɔ, a b'o kɛ, ni min ye min fɔ, a b'o kɛ. K'a sera cɛ dɔ ma min kɛ, ko hun hun, k'i bɛ mun fɛ? Ko hun hun. Aa, o a y'o siɲɛ fila saba kɛ, faamaw ko k'u k'a minɛ k'a faga. Maaw kabakoyara. A ko nin k'i b'a sɔrɔ a b'ale yɛrɛ pilasi de nɔfɛ, ko n'o tɛ ko tɔw y'u ta fɔ, ko nin k'i b'a sɔrɔ faamaya de ka d'a ye, o dun tɛ se ka fɔ. Aa, a bɛ se k'o fɔ faama ɲɛna. O tuma na, adamaden da de bɛ min kan, maa t'o dɔn. Ala kira sallallahu alaihi wasallam, a sabalila, silamɛw fana sabalila, u ma kuma. O kɛra min kɛ, dɔ farala ninnu ka jagɛlɛya kan. Olu kɔni hakili la, n'i y'a ye an ye an da sago fɔ a ma, an ye kuma gɛlɛnw fɔ ale, a ma se ka foyi fɔ, i b'a sɔrɔ foyi tɛ yen. فقلما لبثوا أن أثاروا في المدينة قلقا واضطرابا. Awa, ko ma tɛmɛ sanganin kan, u nana mɔgɔw hakili dulon ka problème créer sigida la, ka fa bɛɛ don ɲɔgɔn na, parce que u bɛ kɛ ka kɛlɛ de ɲini. Alqalaq, fɛn minnu bɛ adamaden hakili dulon, hakili sigi tɛ mɔgɔ la, hakili dulonnen don ka da ninnu ka ko tasarufatu kan, u ka tabiyaw, wal idtirab, ka kow don ɲɔgɔn na. وسعوا إلى حتفهم بزلفهم. K'o kɛra min kɛ, u yɛrɛ de filɛ sa ka wuli k'u kun da u fa yɔrɔ kan. U wulila k'u ka saya magɛn n'u yɛrɛ dɔrɔn ye. U yɛrɛ de wulilen filɛ k'u ka sow n'u ka ɲaamɛw ta ka t'u yɛrɛ di faali ma. Kɔrɔ ye di? U bɛna ko boloda, ko min bɛn'u yɛrɛ se halakili ma. Arabukan kɔrɔ de y'o ye. وسدوا على أنفسهم أبواب الحياة. U ye da ɲɛnamaya da, u y'o tugu u yɛrɛ ɲɛ ni nin kɛlɛ in bolodali ye. I bɛ jɔn tuni dɔ la, aa, i sirifo bɛ bɔ yen dɛ, ahan. روى ابن هشام عن أبي عون. Ibn Hisham y'a mafilɛ, o ye Abi Awn ye den ye, ahan. عن أبي عون. An Abi Awn, k'a mafilɛ ka bɔ Abi Awn ma. أن امرأة من العرب. Ko arabu muso dɔ. قدمت بجلب لها. O nana bijalabin laha, ni feerefɛn dɔ ye. Jalabu ye a bɛ fɛn o fɛn ta i bolo ka n'a feere sugu la, arabukan na, o ye jalabu ye. A n'a ka jagominɛnw nana. Mɔgɔw bɛ bɔ ni jagominɛn minnu ye burusɔnnaw ni sigidaw la ka na n'a ye sugujɔminɛnw, a n'a ka minɛnw nana. Bijalabin laha, a nana n'a ka minɛnw ye sugu la. فباعته. A y'u feere. A kun n'an bɛ sugujɔ de, a nana n'a ka feerefɛnw y'a bolo, a y'u feere, ɔhɔn. في سوق بني O قينقاع. kɛra Kayinukakaw ka sugu la. وجلست إلى صائد. A tilalen a ka feerefɛnw feereli la, a nana a mago dɔ la u ka sanu baarakɛla dɔ yɔrɔ, minnu bɛ warijɛ bololanɛgɛw ni sanu fɛnw dilan. Y'a dɔn, o kɔni, olu ye musow baara kɛ ɲɔgɔn ye. A nana o mɔgɔ dɔ kɛrɛfɛ, ahan. فجعلوا يريدونها على كشف وجهها. Ɔ, ko tuma na o y'a sɔrɔ muso in fa bɛɛ datugulen don, hali a ɲɛda bɛɛ datugu bɛɛ. U nana, u b'a dalaɲini ko f'a k'a ɲɛda dayɛlɛ. U nana ko fo muso in k'a ɲɛda dayɛlɛ. Yarɔ, hali bi a ma façon dɔw bɛ yen, u ɲɛ tana ye muso suturalen ye, u b'a dalaɲini. Hali bi, hali mɔgɔ silamɛ façon dɔw b'a kɛ, muso suturalen, u b'a dalaɲini olu fo a k'a ɲɛ dayɛlɛ, walima f'a ka nin kɛ, f'a ka nin kɛ, walima f'a k'a tɛgɛ d'u ma, o n'a ɲɔgɔnnaw. Voilà, yahudiya ninnu, yahudiya cɛ dɔw de nana ka na muso in dalaɲini. U b'a laɲini ko f'a k'a ɲɛda dayɛlɛ, f'u k'a ɲɛda dayɛlɛ. A ma sɔn, ahan. فأبت. A ko a ɲɛda ti dayɛlɛ. فعمد الصائغ إلى طرف ثوبها. Awa, sanu dilanla in yɛrɛ, n'o ye bijoutier in ye, ja maa ɲɛnama tɛ, ale fana fara b'u ka nin baara in na. Yahudiya don, u dɔ t'a fɔ dɔ ma a dabila. Alors, o de y'olu ka halaki yɛrɛ jubaju ye. Ale de filɛ ka muso in ɲinɛnkolobatɔ to, ahan. فعمد إلى طرف ثوبها فعقده إلى ظهرها وهي غافلة. Fini min b'a la, k'a ka fini dugumana minɛ k'o siri fini kɔfɛla la. O nana maa sigilen sɔrɔ, hijabu belebele kɛn bɛ k'a sutura, walima a ka burumusi kɛn bɛ k'a sutura. I y'a ka burumusi senkɔrɔla ta ka na o siri burumusi kɔfɛla la. A y'o kɛ muso in na, ɔhɔn. فلما قامت. Bamina muso wulila k'a jɔ. انكشفت سوءتها. Muso lawura bɔra. Maa min ko a ɲɛda tɛ dayɛlɛ, e ye fɛɛrɛ kɛ, fɛɛrɛ min ye a yɔrɔ bɔ kɛnɛ ma, a ɲɛda bɔli ka d'a ye ka tɛmɛ min kan. Kafiri ma ɲi dɛ. O de y'a to silamɛw mana sɔn bi kafiriw k'a bila kanlankolon la. E k'a lajɛ, Ala kira bɛna nin juru sara ni min ye bani, k'a ye silamɛ denmusow b'a la ka sɔn min ma bi. Yahudakɛ ye nin baara min kɛ dɛ, u ka kabila détruira ni nin baara in de ye. Kɛlɛ labɛn tun bɛ i ka kɔrɔ dɛ, nka min y'a teliya, a ko min y'a ko tɔ teliya, o kɛra nin de ye. A ye muso ka fini dugumana siri a ka fini kɔ la. N'i y'o kɛ, n'a tigi wulila, fini kɔfɛla bɛ fini dugumana sama. Muso lebu bɔra. O kɛra mun ye? فضحكوا بها. U yɛlɛla muso in na. E kun k'i t'i ɲɛda bɔ, sisan i langolo yɛrɛ bɔlen filɛ, i yɛlɛla. Yahudiyaw ye nin de kɛ, ɔhɔn. فصاحت. Fasahat, muso kulela, a kulela, ɔhɔn. فوثب رجل من المسلمين على الصائغ فقتله. O yɔrɔnin bɛɛ, cɛ dɔ y'a ka kule k'a laminɛ, minal muslimina, silamɛw la. Faqatala sa'iq. A ma fɔ ko muso fa nana, a ma fɔ k'a cɛ nana dɛ, k'a ye kule de bɔ. A ye kule bɔ min kɛ, silamɛkɛ dɔ nana o ɲɛ da wale in kan k'a fɔ ko nin de kɛra. A ye sanu baarakɛla in fa o yɔrɔnin bɛɛ. وكان يهوديا. O ko yahudiya de kun don. Min ye ko in kɛ, yahudiya de kun don. Silamɛkɛ in nana dɔrɔn, a y'a fa. Hey cɛ, nin tɛ terroriste ye dɛ, n b'o f'i ye dɛ. Ninnu fɔlɔ silamɛw tun ye silamɛw de ye. Alghayratu fi din filɛ ka ko yahudiyakɛ ye ko min kɛ nin ye, a fali ka dɔgɔ a la. A ye ko min kɛ silamɛmuso la, nka al-asaf, kull al-asaf, n'o ye silamɛw yɛrɛ bɛ kɛ k'u langolo bɔ bi. Hali i bɛ kanawatu ibahiya caman na, a bɛɛ source ye yahudiyaw ye. I bɛ kanawatu caman ye, a bɛ jajugu produit ka arabukanw sɛbɛn a kɔrɔ, a si tɛ arabu ta ye. Ne m'a fɔ ko arabu t'a kɛ dɛ, ne m'a fɔ ko arabu tɛ se ka y'a jɛ la dɛ, mais a caman, alqanawatul ibahiya, a 90% bɛɛ yahudiyaw ka fɛn labɛnnen bɛɛ ka kojugu yɛrɛ labɛn ka bila diɲɛ kɔnɔ. Siya si tɛ yahudiya bɔ a la. E taa i ka t'u ka tariku lajɛ. E kojugu labɛn, olu de fɔlɔ ye assassinat labɛn nabi ɲuman kama, hali n'o y'a sɔrɔ o mɔgɔw tubira. Olu u y'a ɲini ka Yusufu assassiner ka sɔrɔ u yɛrɛ balima. An k'a fɔ olu tubira sa, an k'o to yen. Wa yaqtuluna an-nabiyyin, kuranɛ y'a fɛn o fɛn fɔ, a bɛɛ yahudiyaw de ka baara ye. Nabi ɲuman fa kɔni, o y'u ka takhassus ye. Man kelen tɛ dɛ, annabiyin, o ye nabi ɲuman caman fa. Bana silamɛkɛ in nana dɔrɔn ka kadiya in ye dɔrɔn, a ye cɛ fa o yɔrɔnin bɛɛ. فشدت اليهود على المسلم فقتلوه. Aa, yahudiya ninnu yɛrɛw folona ka da o cɛ in kan ka ko gɛlɛya ma k'a kɛlɛ f'u y'a a fana fa. Ale fana shahidu suyara yahudiyaw bolo a da ka a ye keleya min kɛ Ala ka diinɛ na ka muso in défense ta. Kisa sɛbɛnna dɔw b'a sɛbɛn, Hajjaju delila k'a ɲɔgɔnna kɛ. O muso dɔ, jɔnmaya delila ka kɛ muso dɔ la fo fan wɛrɛ ko, nka muso in kun kule, a kun bɛ a kulela ni Hajjaju de tɔgɔ ye. Ciden nana ɲɛfɔ Hajjaju ye, Hajjaju ye kɛlɛbolo wuli ka taa. Nka bi e de bɛ don k'i dɔgɔmuso wele ka di cɛw ma, e m'a dɔn e kɛra dangaden ɲuman ɲuman ye. Ko n bɛ nɛni kɛ, ni ma nin fɔ tan, n b'a fɔ cogo di? Fɔ cogo foyi tɛ nani nin tɛ. Adamaden tɛ silamɛya ka ban i la, keleya fana ka ban i la. Fɔlɔ, hali kafiriw, u balimamusow, u tɛnɛmusow, u ka du kɔnɔmusow, u ka kabila musow, bali silamɛmusow, a lajɛ u tun bɛ keleyaw la cogo min na. Hali kana an filɛ ta ko arabu fasana, arabu fasana, an bɛ tile ko hali arabu jamana kan, u bɛ nin kɛ, u bɛɛ tɛ dɛ. E jogo ka jugu cogo min na dɛ, maa dɔw de fana jogo ka jugu ye ten. N'o tɛ, maa ɲɛnamaw bɛ yen hali sini. Kɔsa in na, n y'a kisa dɔ kalan min qisas alwaqi'iyya. O kɛra, tɛna arabu jamana tɔgɔ fɔ. A nana fɔ a ye de ko dɔgɔtɔrɔkɛ de y'a muso jigin. A m'a fɔ k'a ye ko min kɛ k'a bɛ bɛn sariya la dɛ, parce que olu fɛ yen, Ala ye nɔgɔya k'u ye. Sage femme kɔni bɛ fan bɛɛ, muso jigiyɔrɔ bɛ fan bɛɛ, muso bɛ muso jigin, u ka jamana b'o sira kan. A nana fɔ ko cɛ y'a muso jigin, a ye marifa bila a kunna. Yara u y'a dɔgɔtɔrɔkɛ ɲini ka jira a la, nɛgɛ nɛgɛ ka na n'a ye dɔgɔtɔrɔso jardin kɔnɔ, a ye mugu ci a la. Ne m'a fɔ k'a ye fɛn min kɛ k'a bɛ bɛn dɛ, n bɛ kɛ k'a ka keleya de f'i ye. E filɛ, e yɛrɛ t'a woloma yɛrɛ. Hali n'a fɔra ko muso bɛ muso jigin yan, ɛ, o t'e yɛrɛ intéressé, a ka jigin dɔrɔn. O bɛ cɛ yɛrɛ min intéressé k'a b'a ɲini, n bɛ taa ni muso ye dɔgɔtɔrɔso la, muso bɛ occupé a la dɔgɔtɔrɔso min na, o yɛrɛ tɛ cɛ dɔw hakili la. K'a ta moto la ka taa jigin dɔrɔn, wali k'a ta mobili la dɔrɔn ka taa jigin, wali ka taxi d'a n'a tɛnɛmuso ma dɔrɔn, taxi passer d'a n'a tɛnɛmuso ma dɔrɔn. Ni yɔrɔ min ka d'a ye, a ye taa ye. Keleya de, adamadenya yɛrɛ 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 sigi bɛ keleya de kan, o de bɛ adamaden ni baganw bɔ ɲɔgɔn na. Wa jango kɛrɛnkɛrɛn ma, i muso kɔlɔsili, a danbe kɔlɔsili, a lebu kɔlɔsili, o ye e ma wajibi ye. O bɛ cogo min na, i denmusow bɛ ten, i balimamusow bɛ ten. Nin silamɛkɛ in nana de, nin min kɛra silamɛmuso la, a ma bɛn ale ma. A juguya sera yɔrɔ min na, a yɔrɔ o ye min y'a kɛ, n b'o fa. A ye yahudiyakɛ fa, ale yɛrɛ tora o ko kunkɔrɔ, ale shahidu suyara, yahudiyaw y'a fa. فاستصرخ أهل المسلم المسلمين على اليهود. K'o kɛra min kɛ, silamɛ faalen o somɔgɔw ye kule bɔ silamɛ jamakulu tɔw la. Awa, a ye na dɛ, yahudiyaw y'an ka maa faga ɔhɔn. فوقع الشر بينهم وبين بني قينقاع. Ko silamɛ minnu ni yen ka surun sa, kɛlɛ nana wuli olu ni Banu Kaynukakaw ni ɲɔgɔn cɛ, u karila ɲɔgɔn na, kɛlɛ daminɛ kɛra nin ye ɔhɔn. وحينئذ عيل صبر رسول الله صلى الله عليه وسلم. Awa, ko nin ko in kɛlen sa, Alakira fana ka sabali sera dan na. Y'a dɔn, Alakira tun ye maa ye, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a sabali bɛ, o ye sabali da ye, illa an tuntahak hurmatun min hurmatillah. Ni Ala ka hɔrɔma dɔ kɔni tiɲɛna, ko Alakira kun nisɔn ka di, a sabali bɛ, a bɛ yafa a yɛrɛ ka hakɛ kɔ. Nka ni Ala ka hɔrɔma dɔ tiɲɛna, i b'a ye Alakira ka sabali bɛ ban, sallallahu alaihi wa sallam. Nin kibaru in kɛlen, nin hadisa in kɛlen, Alakira ka sabali sera a dan na. A ko sisan kɔni kunu sera siyan kan ɔhɔn. فاستخلف على المدينة أبا لبابة بن عبد المنذر. Awa, ko Alakira sɔrɔla ka Abu Lubaba ta bila Madina kunna, a yɛrɛ de bilala kɛlɛbolo ɲɛ. Alakira taara kɛlɛ minnu fɛ n'a yɛrɛ kun ye, nin kɛlɛ in b'o la, a sababu bɔra nin hadisa in na. E m'a dɔn, anw bilama fagun na, o de y'a to an k'an ka silamɛya tariku kalan k'a dɔn. Y'a dɔn, tubabu b'anw bagabaga k'an lasiran k'a jira i da mana maga nin fɛn o fɛn na, ko in a daminɛna cogo min sisan, aw bɛɛ y'a mɛn. Fitinɛ, maa min ye fitinɛ daminɛ, fɛn o fɛn mana bɔ a kɔnɔ, a bɛ segin fitinɛ daminɛba de ma, jalaki bɛ segin de ma. K'a daminɛ layidu bɔrɔtɔ la, k'a daminɛ ka silamɛw tɔɔrɔ k'u dalaɲini, fo ka taa se ni muso in ka hadisa ma. Jɔnni y'a kɛ? Aliyahud. Bon, sisan sa, intiqamu de bɛna na, muqawama, haqqul muqawama. Kira bɛna tajuru sara boloda, o ye silamɛ ka hakɛ de ye. Adamaden k'a yɛrɛ défend, o y'i ka hakɛ de ye. O ye bɛnkanni ye wa? Kira a ma a kun t'u ka diinɛ ka ye ka kuma u fɛ wa? An bɛ ka ɲɔgɔn don ɲɔgɔn dama na, o bɛɛ ka kuma tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa? Awa, u ye dan sago, a ma tila k'u wele ka kuma u fɛ wa? O ma dɔ fara a kan wa? U ye min kun da muso in kan, ni nin jara a laban, o ye fɛn wɛrɛ kɛ min tɛ nin ye dɛ. Ɔ, o kɛra min kɛ, ko Ala kira ye Abu Lubaba ta bila Madina kunna: e k'i hakili to dugu la, ne yɛrɛ sen bɛ kɛrɛkɛ la. Ala kira yɛrɛ wulila, sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɔhɔn. وأعطى لواء المسلمين حمزة بن عبد المطلب. Awa, ko Ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ye nin kɛlɛ in, a y'a jojo kɛlɛ drapeau. Ni kɛlɛ bɛ kɛ, i b'a sɔrɔ drapeau minɛna bɛ yen, kɛlɛ jojo b'o de bolo, komi o de ye qaidu ye, n'o ye kɛlɛ général ye. Ko Ala kira ye kɛlɛ drapeau di Hamzata bin Abdul Muttalib, o y'a yɛrɛ binakɛ ye, Asadullah. Hamzata min n'a silamɛyali kɛra bonyaba ye, a silamɛya don ye silamɛ bɛɛ hakili sigi, a silamɛya don ye kafiri bɛɛ hawuja, ka kafiri bɛɛ jatigɛ, k'a bɛɛ jigi misɛnya. Ala ye maa dɔw dilan koyi. Heyi, maa dɔw kelen ka fisa maa dɔw 100,000 ye. Hɛn, ne ye da de fɔ koyi. N ko Ala kira delila ka cɛ dɔ jira, a ko a kɛrɛfɛ mɔgɔ la, a k'i bɛ mun fɔ nin na? U y'o tanu a ye cogo fɛ. Dɔ wɛrɛ tɛmɛna, o ye cogo la fo mɛ, a ko i bɛ mun fɔ nin na? U y'o fana ko aa, nin kɔni ye maa lafuli ye. Olu tɛ se nkalontigɛ la, u ɲɛ b'a la cogo min, u y'a fɔ. A ko wa dɛ, nin ka fisa dɔ in dugukolo fa ye. A ye dɔ in min majamu a ye cogo ɲɛ fɛ, a ko nin ka fisa o dugukolo fa ye, nin kelen ka fisa o dugukolo fa ye. O de y'a to fo adamaden de ka kɛ, kira ye min fɔ, al-mu'minu al-qawi, mumini fanga ma, k'o de hɛrɛ ka bon, o de ka di Ala ye ka tɛmɛ mumini lafili kan. Nka fugaridenya de y'anw labɔ bi, illa man rahimallah. I bɛ maa nagasilen, i bɛ silamɛya la, i t'a ɲɛ silamɛ ye. Hali i bɛ kafiriya la, i t'a ɲɛ kafiriya ye. Hamza, yan'a ka kɛ silamɛ ye, bɛɛ y'a dɔn ka a yɛrɛ kun shakhsiya min b'a la ka sɔrɔ silamɛ tɛ. O de y'a to a ka a silamɛyalen diyara mɔgɔw ye. U y'a dɔn ko nin bɛ cogo min na, a kafirilama, n'a nana o cogo in daminɛ silamɛya la, a bɛ fisaya a ma. Nka e bɛ kafiriya la, i ye kafiri nafigi ye. I bɛ silamɛya fana na, i ye silamɛ nafigi ye. E tɛ foyi sɛbɛlama ye. A mɔgɔw bɛ yen dɛ, o yɛrɛ de cayara bi. O yɛrɛ de y'a to n'i y'anw yɛrɛ dɛsɛlen ye ko bɛɛ la dɛ. Silamɛya, an ka diinɛ lafura, an ka jamana la, foyi tɛ adamaden yɛrɛ sɛbɛlama k'a fɔ nin ye adamaden yɛrɛ ye. Jara'a b'a la, shaja'a b'a la, iqdamu b'a la, muru'a b'a la, adamadenya b'a la. A bɛ kow minɛ ni sɛbɛ ye. Hali ala tamasiyɛn bɛ denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ. Fɔlɔ fɔlɔ, maakɔrɔbaw, turabuda tɛ, fɛn wɛrɛ tɛ, u b'a fɔ ko inna li hada sha'nan. O ko dɔ bɛ nin den ye don dɔ sɔrɔ, u ma lajɛli wɛrɛ kɛ, u b'a ye de kab'a denmisɛnma. Bamananw ko ten ko ba min bɛ 1000 sɔrɔ, k'a wolodo bɛ 500 fari da, ko kabi da bulu ye 2 ye, n'i y'a nɛnɛ, i b'a sɔrɔ a kumunen don. N'a to fɔlɔ, maakɔrɔbaw tɛ sɔn a ma denmisɛnnin na. N'i y'a bila ko o ko la, e bɛ se na, ayi, ne tɛ se, n tɛ se a kɔrɔ. Kan'a jɛ denmisɛnnin na dɛ. N'a ko a ta, n'a sɔmina n tɛ se la, a tɛna na se koyi. Nka i bɛ dɔ ye ten, a fitinin de bɛ n'i bala fɛnba la k'a b'o kɛ, o de dusu b'ale kɔnɔ, nka a fanga tɛ se. N'o kunbayara, o bɛ koba kɛ koyi. Ok, ya Rabbi, Ala ka dusu don an kɔnɔ, Ala ka dusu don an denw kɔnɔ, Ala k'an kisi fugariya ma, Ala k'an kisi nagasi ma, mumini lafulenya, ya Rabbi, Ala k'an kisi a ma, Ala k'an kisi barikaba ma. Ko kira ye kɛlɛ jojo, kɛlɛ min n'a bɛna kunda Banu Kainuka, parce que kɛlɛ min don, harbun khatir, fɛn de kɛra, fɛn min n'a ma bɛn Alakira ma. A b'a fɛ kɛlɛ in ka kɛ mɔnɛbɔ kɛlɛ ye. I b'a fɛ ka kosɛbɛ kɛ, i b'a dajuru di ma barikama ma, a barikama kɔni. Ok, hali ni an ka cakɛdaw n'an ka fɛnw, foyi tɛ ka sabati, parce que n'i ye koba, an yɛrɛ furadama, an ka Mali ye jamanaba ye, Mali ye jamanaba ye. Ɔ, n'i ye jamanaba di maani ma, a bɛ taa mini? N'i ye fɛnba di maani ma, a bɛ s'a kɔrɔ wa? Ɛ, den na kamalennin san 12 bɛ se 100 kilo kɔrɔ, o tɛ se o kɔrɔ dɛ. Ɔhɔ, ni jamanaba de bɛ di maaba ma, e ma tɔlutu ka kɛlɛkuntigiya, Ala y'a mankutu ko ale Ala y'a jidi a yɛrɛ yakubayali n'a ka dɔnni, k'a yɛrɛ yakubaya, k'a ka dɔnni yakubaya. Wazadahu bastatan fil ilmi wal jism, k'a y'a a jidi fɛrɛ la dɔnni na, k'a ka dɔnni fɛrɛ, k'a yɛrɛ farikolo yakubaya. Hali fɔlɔ kɛlɛcɛ t'a la, kuti bɛɛ ta tɛ k'a kɛ kɛlɛcɛ ye o. Ala yɛrɛ fɛ, a tamasiyɛnni tun bɛ i ka kɔrɔ o. Ni sɔrɔsi cɛta bɛ kɛ, bɛɛ ni i garisigɛ don ɲɛnamaya la o. B'a lajɛ de, a kundama bɛ na, a farikolo b'a la, a yɛrɛ ni yakubaya bɛ se ka ko gɛlɛnw kun. Hali sisan, a visitew bɛ yen, u t'a respecté de. Karisa yɛrɛ filɛ cogo min na, a fanga tɛ se ka nin ko in kɛ, a fanga t'i la. Ni ko min fanga t'i la, o to yen, o tɛ yen dɛ. Bana Hamzata bin Abdul Muttalib, sayyidu shuhada. Ok, o y'ale majamukanw dɔ ye ko shahidu suw ka ɲɛmɔgɔ. Ale kira ye nin don kɛlɛ, a ye kɛlɛ jojo d'ale de ma. A bɛ n'i kunda yahudiyaw ka kabila kan, kabila min ko n'a n'olu karila ɲɔgɔn na, k'a n'a dɔn k'olu ye mɔgɔw ye. Kabila min ko n'i hakili la ko anw ta ye magankaw ta si, i labɛn i ka na. Kabila min ko i ka n'i yɛrɛ malasa dɛ, k'i ye maaden damadɔni faa i fasolamaw la, olu tun ye mɔgɔw de ye, maa minnu u ma kɛlɛ ɲɛ dɔn ka kɔrɔ, u tɛ kɛlɛ si dɔn, u tɛ kɛlɛ si dɔn. Na anw ye kɛlɛminɛn dilanlaw de ye. Sasa, Ala kira sallallahu alaihi wasallam a ye Abu Lubaba ta bila Madina kunna. A bɛna kɛlɛ wuli k'i kunda, a yɛrɛ bɛ kɛlɛbolo in na, a bɛn'i kunda Kayinukakaw ka kabila kan. A ye kɛlɛ jonjo, n'o ye kɛlɛ darapo ye, a y'o da binakɛ ma, Hamzata bin Abdul Muttalib. O tuma na, an bɛ bi ntɛnɛn kuma jɔ yan. Ni Ala ye ntɛnɛn wɛrɛ jira an na, an n'a a ko lajɛ n'a tɔ laban na cogo min na. Ala k'an bɛɛ sɔn, Ala k'an bɛɛ sɔn, Ala ka jamana basigi, Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ, Ala ka sababu ɲumanw kan ye, Ala ka kisi sababu jugu. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.